Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We greet you and welcome you this beautiful morning with another episode of Miracles Do Happen. Thank you so much for always tuning in live here at Mai TV in Toorak. Thank you for giving your time at the comfort of your living room or wherever you're listening and watching from. We take this moment to greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Keimami sa veikidavaki vei kemuni kece sara ko ni sarasara tiko mai ena dua tale na aua vinaka oqo ni Miracles Do Happen, na porokaramu ni masu dau masulaki kina na veiulutaga eso keda gadreva na veivuke vakayalo ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakarorogo mai ka kemuni dau salamuria mai na porokaramu vinaka oqo. Vakavinavinaka, veikidavaki vei kemuni kece sara ena yasana e 14 ni noda vanua. Vanua cava ko ni vakarorogo tiko mai kina, se kemuni tune tiko mai na Facebook ena mataka vinaka ni siga nikua, na mataka ni Turaga na Kalou e vakarautaka na siga nikua. E lumuta na siga nikua me dua na siga keda dabe kina, da vakanomodi, da vakanamata vua na Kalou ena nona veivakarautaki. Da veikidavaki tale ga ena mataka ni siga nikua vei kemuni ko ni vakarorogo sarasara tiko mai na veiyasai vuravura, mai na vanua cava kemuni sarasara tiko mai kina, ko ni login tiko mai na Facebook. Keimami sa kidavaki kemuni tale ga ena yaca talei, na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. We greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Those of you who are tuning in live through Facebook, all over the world, thank you for always following this program. Here at the studio in Mai TV, in Toorak, in Suva, Fiji, we greet you and welcome you in the matchless name of our Lord Jesus Christ. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, a great big acknowledgement to the management of the Mai TV, the CEOs, Mr. Stanley Simpson and Mrs. Vulaono. Thank you for this great opportunity. We also thank the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, the Qase Levu, and his family, beautiful family, for thinking of this program, this awesome program that we can provide prayer through support, empowerment, spiritual empowerment to the nation. We also thank the NCF family that you always support the Mai TV and also this program that you always never forget. Kemuni sega ni dau guilecava mo ni dau veivuke mai na kena vakananumi ira na lewe ni vanua ni mera tune in mai ki na porokaramu vinaka oqo. Vakavinavinaka na mataka ni siga nikua, ra veiwekani. Au na kidavaka na mataka ni siga nikua e rua na italatala qase. Keitou na veiqaravi tiko yani ena mataka vinaka ni siga nikua. Talatala qase Dusilele, praise the Lord. Sa bula vinaka. Talatala qase Driso, emeni, vinaka vakalevu. Keitou na nomuni dauniveiqaravi ena mataka ni siga nikua. Na vica na ulutaga keitou na masulaka tiko me vaka kemuni sa dau vakamuria mai ena mataka vinaka ni siga nikua. E dua na ka keitou vakabauta, keda vakabauta na tamata lotu vaKarisito, na vosa bubului se na promises e tukuna vei keda na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Koya keda qai mai vakananuma ga na nona mai mate ena kauveilatai ena vica na siga sa oti. Ena vuku ni nona mate kedaru rawata kina na bula. Ena vuku ni nona tucake tale kedaru rawati lomalagi kina. Ena mataka ni siga nikua e kaya ko Jisu ena Joni 14:6, o yau ga na sala, o yau ga na vu ni dina, o yau ga na vu ni bula. E sega ni dua e torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Da vakavinavinaka na dina ni vosa ni Kalou ena mataka ni siga nikua. O iko vakarorogo ena mataka ni siga nikua, nodaru itavi ga na vakabauta. Me vaka e tukuna o Jisu vua na yalewa turu ni drabalavu. Via tukuna o koya, na nomu vakabauta yalewa sa vakabulai iko. Kena ibalebale na mataka ni siga nikua, iko vakarorogo tiko mai, vei na vanua iko vakarorogo tiko mai kina na mataka ni siga nikua, iko sarasara, iko dabe na vakabauta, baleta na Yalo Tabu tale ga e tiko vata kei iko. Na Kalou oqo ko koya Kalou o Sama, Jiova Sama, sa tiko na veiyasana kece ga. O Imanueli, sa tiko vata kei iko, vata kei au na mataka ni siga nikua. Qai dina na vosa i Jisu ena Joni 11. Kaya o Jisu, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Koya e vakabauti au, kevaka e mate, ena bula ga. Koya e bula tu e vakabauti au, na sega sara ni mate. Ke balebale na mate ena yawaki iko. Ke balebale na dravudravua ena yawaki iko. Ke balebale na vakacalaka ena yawaki iko. Kevaka wale ga iko vakabauta ni tiko vata kei iko na Gone Turaga o Jisu Karisito, iko ciqomi koya. Iko maroroi koya. Iko me liutaki iko ko koya me nomu Turaga ka nomu iVakabula, o iko kei na nomu vuvale. Mataka ni siga nikua na toso sara neitou ulutaga ni masu. Na keitou na masulaka tiko na tolu na ulutaga. Kena imatai na masulaka tiko tale ga Dusilele. Na masulaka tiko na noda vanua. Na yasana e 14 na noda vanua. Na veituraga marama bale na noda vanua. Veiulutaga kece sara na masulaka o tale ga Dusilele. Au na masulaka tiko na matanitu. Ena matanitu veiqaravi tiko oqo ena noda vanua. Tale ga Drisi, au na qai masulaka na lotu vaKarisito e Viti kei Rotuma. Ena kena veivuke na soqosoqo lotu kece sara ena gauna dredre keda lako curuma tiko oqo. Meda kila, sega tale ni dua tale na iwali. Jisu duadua ga na iwali ni noda leqa ena vuravura vinaka oqo. Kevaka iko se bera ni vakabauta, na kena gauna oqo vinaka. De rairai na porokaramu oqo sega ni vakacalaka na nomu sa qai dolava. Via vosa tiko vei iko na Kalou ena sala ni masu ena mataka ni siga nikua. Tei dabe mada, au sureta na nomu bula. Keitou veisureti ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Solia mada e dua na aua ki vua na Kalou vinaka oqo me na vosa kina vei iko. Na cava na tukuna vei iko, au vakabauta oqori na dui vosavosa e rauti tiko vakavinaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na kerei tale ga Dusilele me na tekivuna vei keitou ena masu ena mataka ni siga edaidai. Keimami cuva na vakavinavinaka, na vakarokoroko ena mataka edaidai na Kalou levu, na Tamai keimami vakalomalagi. Bera ni keitou dabe me keitou tukunikataka na veika me baleti keimami kei na vanua o Viti, na matanitu, ke oni sa kila oti na Kalou na nanuma ni lomai keimami ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vakavinavinaka na yaloi keimami Turaga ni rawa ni koni vakatara tale loma ni rumu oqo kei na vatavata oqo ni veiqaravi. E saravi kina na Kalou, era wanono, era wawa, era vakabauta na nomuni tamata ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Era dau sema bula mai kina na Kalou ena veisiga sa oti me yacova tiko mai na mataka ni siga edaidai. Na vakavinavinaka levu ni yaloi keimami vei kemuni Turaga ni soli tu na bula soli wale ena mataka edaidai, rawa ni koni mai vakayagataki keimami kei na kena teveli ni veiqaravi. Keimami vakabauta ni koni sa dabe ka wawa kina ena mataka oqo. Koni sa vakalakala daligamuni oti kina, sa rai tiko kina na matamuni na Kalou kei na yalomuni, oni sa tiko ka waraka na isau ni masu ena mataka vinaka na talei ni siga edaidai. Keimami nanuma kina vei kemuni na vanua o Viti na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa nanuma kina vei kemuni na yasana e 14 ena neimami vanua lomani ko Viti, na yasana o Lau, na yasana o Cakaudrove, na yasana o Bua, Macuata, na yasana o Ra, o Ba, Nadroga. Ena mataka ni siga edaidai, Serua, Namosi, Tailevu, Rewa, Naitasiri, Lomaiviti, Kadavu kei Rotuma ena mataka ni siga edaidai. E dua na ka keimami gadreva, tagici kemuni, ubiraki na nomuni dra Turaga na kena veiyasana e 14 keimami sa cauraka, keimami sa tataunaka vei kemuni ena siga edaidai. Keimami kila ni tu na malumalumu, e tu na vakacalaka. Era vakacalaka mai kina na tukai keimami, o ira era sa liu oti vei keimami ena kena veiliutaki ena matanitu vanua e tolu kei na yasana e 14 ena mataka ni siga edaidai. Keimami kerea kina na nomuni veisereki, nomuni veivosoti ena mataka ni siga edaidai, nomuni vorolaka ke tu eso na ilati ena mataka vinaka nikua. Veika era vosataka, na vosa muri, na vosa minimini, e muri keimami tu mai na itaba keimami donumaka tiko na bula edaidai. Keimami kila ni vuqa sara na veika era vakacalakataka mai na neimami qase era sa liu yani vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Na gaunisala kei na veika tu me tasogo ni dolaraka ena dra i Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai Turaga. Nanumi kina na nodra bula era sa liu vei keimami. Io Turaga, ni koni na vakasavasavataka na neimami bula na itabatamata keimami bula edaidai ena kena vakabauta, na kena cakacaka kei na kena veiqaravi keimami tiko kina ena mataka ni siga edaidai. O Turaga, keimami kila ni sega ni keimami tamata ivalavala dodonu, keimami tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Na veika eso keimami vakacalakataka, ia oqo na kena revurevu keimami donumaka tu edaidai. Koni via vosa kina vakadomoilevu vei keimami. Keimami lako tani mai na neimami ca na Kalou. Na veivalavala ca keimami dau qisia, keimami dau vakayacora, na yalo kaukauwa, na vakadonui koya vakataki koya, na tawa vakarorogo ena mataka ni siga edaidai. Vukei keimami kina Turaga. Na yasana e 14, na vanua vinaka oqo ko Viti. Keimami sa masu, keimami sa tataunaka vei kemuni ena mataka ni siga edaidai Turaga. Na ikarua ni Veigauna 7:14 ko ni kaya, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata era sa vakayacani ena yacaqu, masu ka gole vei au, lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca na nodra masu mai lomalagi. Au na qai vakabula na nodra vanua, kau na qai bokoca na nodra ivalavala ca ena mataka edaidai. Turaga, keimami sa kila ni levu na ka sa biuta na matanitu, vakatatabu kina na veitosoyaki. Keimami raica na kawa iTaukei ga, na itaukei ni vanua ko Viti, keimami voroka tale tiko na lawa oqo Turaga. Ia oqo Turaga, keimami rai kina vakatitobu ena siga edaidai. Qo na lawa ni matanitu, qai vakacava na lawa ko koto na nomuni iVola Tabu. Sa dredre me keimami lako tani mai kina Turaga na mataka edaidai. Vakavulica na kai Viti. Vakavulica na itaukei ni vanua oqo Turaga. Keimami bau rokova. Keimami bau doka na veika sa virikotora na matanitu edaidai. Baleta me bula kina na vanua oqo ka ivakatakilakila ni keimami kila ni keimami muria tiko na veika e vakaroti mai vei ira na veiliutaki ena mataka edaidai. Keimami nanuma kina Turaga na koro e 195 na kena veitikina Turaga na mataka edaidai. 195 na kena tikina, ubiraki na nomuni dra. 1193 na veikorokoro vakaviti. Keimami sa masu ena mataka ni siga edaidai. Kena veiyavusa, na kena veimataqali, na kena veitokatoka, na kena veiloma ni vuvale ena mataka ni siga edaidai. Keimami masu tataunaka vei kemuni Turaga ena mataka nikua. Turaga, na kena veibaravi, na kena veidelana, na kena veiulunivanua na Kalou, na kena veicakau, na kena veiuciwau, na kena veiqoliqoli. Ubiraki na nomuni dra ena vanua oqo ko Viti, me keimami kila na kawa iTaukei. Kemuni na Kalou ni vanua ko Viti, ni kena turaga, ni kena tui, na nomuni basika, na nomuni rairai, na nomuni vosa e vakavuna me boko na lovo, lutu na iwau na Kalou, na gauna ni veikanikani, ena gauna butobuto, e dua bulu na ka e rawata na veika kece oqo, sai koya na nomuni vosa bula ena mataka ni siga edaidai. Keimami bau rogoca, keimami bau rokova, keimami bau doka, keimami vakayacora me vaka na kena inaki. Koya ko ni vosa tiko kina vei keimami na siga vinaka edaidai. Baleta na dina ni nomuni vosa ko ni kaya, ena vakatauvatani na tamata e sega ni dau rogoca na vosa ni Kalou, sega ni dau talairawarawa ena vosa ni Kalou. Ena vakatauvatani kei na tamata lialia sa tara na nona vale ena dela ni nuku. Ni yaco mai na gauna ni veivakatovolei, ni yaco mai na gauna ni dobui, ni gauna ni draki ca. Kaya na iVola Tabu, sa ka levu na bale ni vale oya, sa ka levu na siga edaidai. Turaga, kevaka keimami vakayaco lomai keimami, keimami murimuri lomai keimami, keimami sega ni rawata na tamata vakarorogo. O Turaga, na rusa, na mate, veika kece ga oqo ena tarava mai, na mate ca, na draki ca ni veiveisau. Ena yaco mai na veika mera na vakacacana na vuata ni vanua. Koya ko ni sa vosa oti kina, Karua ni Veigauna 7:14 ena mataka ni siga edaidai. Ia Turaga, kevaka keimami rogoca na vosa ni Kalou, keimami muria ka talairawarawa kina na siga vinaka edaidai, me vaka na lawa e biuta tiko na matanitu, kakua ni keimami voroka, keimami talairawarawa kina, me vakatauvatani neimami dau rokova ka doka na nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Kaya na iVola Tabu, ni keimami talairawarawa ka rogoca, ena vakatauvatani neimami bula kei na tamata vuku sa tara na nona vale ena dela ni vatu. Yaco mai na gauna ni veivakatovolei, yaco mai na gauna ni draki ca, yaco mai na gauna ni cagilaba, se yaco mai na gauna ni cagi tokavuki. Qo na bula ena dau tudei, ena tudei, ena tudei ka tawamudu ena mataka edaidai, baleta ni yavutaki ena dela ni vatu, na dela ni vatu ya sai kemuni Jisu Karisito. Ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei ira era sarasara tiko mai na mataka edaidai. Era sega ni yacovi keimami mai na voqa ni masu ena loma ni Mai TV na mataka oqo. Tamaqu, na veiulutaga eso ra via solia se ra via kauta mai ena mataka edaidai, mera semati ira ga mai na yalo e vakabauta. Mera sema mai na yalo e vakabauta ena vuku ni voqa ni masu ena mataka edaidai. Na veiduidui leqa era kauta mai na Kalou, dina ni sega ni rogoci, sega ni vakavotukanataki ena mataka edaidai. Keitou sa nanumi ira na Kalou, loma ni veirumu era dabe tiko kina, loma ni nodra motoka, loma ni nodra vale, se vei na vanua era sema kina ena mona livaliva ena mataka ni siga edaidai. Qai sotavi keimami vakatautauvata na siga edaidai na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu Turaga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na isau ni masu ena mataka edaidai, keimami laveta, rokova ka doka. Vakalesui na vakavinavinaka, na vakarokoroko me nomuni Turaga ena mataka talei ni siga edaidai. Qo na masu sa caba na vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Jiova na Tama ni yaloi keimami, na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou ko ni bulia na vuravura vinaka oqo, na Kalou ko ni sa rogo ni ko ni dau vunia na ka ki vei keimami, na Kalou veivakarautaki ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na siga, vinaka vakalevu na draki vakalomalagi ko ni vakarautaka vei keimami. Vinaka vakalevu na icegu ni bula ko ni vakalesuya vei keimami na siga edaidai, me keimami marautaka kina na nomuni loloma e vakavou tu na veisiga Turaga. Siga nanoa keimami na sega ni lesuva tale, oqo na ituvatuva na lawa ni bula ko ni bulia vei keimami. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Karua ni ulutaga keimami masulaka vei kemuni na matanitu, na vanua oqo o Viti Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na kena veiliutaki Turaga, na bula ni peresitedi kei na nona matavuvale, na bula ni prime minister kei na nona matavuvale, na bula ni 12 na ministers Turaga Jisu kei na nodra dui matavuvale kei na nodra dui tabana Turaga era veiqaravi kina. O ira na kena lewena kece sara, o ira na kena vakaituvatuva, na kena vakaitutu Turaga, e yacova sara na kena valenivolavola, ena kena iyau Turaga, na veitabana, na veiministries Turaga. Keimami sa vakamasulaka vei kemuni na aid, walu na assistant ministers, Turaga Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Era veivuke vei ira na 12 na minister, Turaga, na kena veitabana, kena cicivaki na veitabana vinaka me qaravi kina o Viti, Turaga Jisu. Na bula ni veivakatorocaketaki, Turaga, na bula ni sasaga kina vinaka, na bula ni laveti cake na bula raraba, Turaga, keimami sa masulaka na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na nodratou bula yadudua na opposition, na members of the opposition party, Lord Jesus. Vinaka vakalevu, Turaga, na nodra dui vuvale. Vinaka vakalevu na itavi levu ra qarava tiko. Vinaka vakalevu, Turaga, na kena cuqeni, tokoni, na kena raici tiko, Turaga, na veiqaravi ni matanitu. Me na, they can be eyes and ears, Lord Jesus, to the government. Vinaka vakalevu, Turaga, na kena raici mai na veiyasana, Turaga, na cicivaki ni matanitu vinaka oqo. Na kena vakayagataki vakavinaka na kena iyau. Kena vakayagataki vakavinaka na iyau bula ni vanua oqo. Kena manage-taki vakavinaka, Turaga, na veitabana kece sara. Na kena cicivaki vakavinaka, Turaga, na iyau, Turaga, ni vanua oqo Viti, Turaga, me rawa kina na bula torocake. Toso cake kina na veiqaravi ni matanitu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na mataka edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na 21 na permanent secretaries, Turaga. Era na backbone ni vei ministries, Turaga Jisu. O ira oqo era colata tu na veiqaravi ni matanitu, Turaga. O ira oqo era qarava tu na veititobu ni tabana ni matanitu, Turaga. O ira vinaka vakalevu, Turaga, na nodra vuvale. Vinaka vakalevu na vuku, na kila ka, na yalomatua. Vinaka vakalevu na yalo ni rerevaki kemuni, cakacaka vakadodonu. Ko ni sa na biuta kina mata ni yalodra. Ko ni sa biuta voli vei ira, Turaga, me rawa kina ni qaravi vinaka kina na veitabana ni matanitu. Keimami sa masulaka vei kemuni na veitabana duidui, Turaga. Na tabana ni bula, Turaga Jisu. Tabana ni ovisa, na tabana vakamataivalu, na tabana ni mataivalu ai, na tabana ni makubukubuka, Turaga. Na tabana ni teitei, Turaga Jisu, na tabana ni taravale, keimami sa laivaki vei kemuni na mataka, na tabana ni vuli, Turaga Jisu. Na veitabana kece sara keimami sa masulaka vei kemuni, Turaga. Kemuni na cavuraka laivi na yalo sega ni vaka na lomamuni. Ko ni na kauta laivi na yalo ni tamata e vakalolomataka tiko na matanitu, e vakalolomataka tiko na neimami vanua, vakalolomataka tiko na kena qaravi na lewe ni vanua, vakalolomataka tiko na iyau ni matanitu, na iyau ni vanua oqo Viti, Turaga. Keimami sa masulaka ka kerea vei kemuni, Turaga, ni vakatikora vei ira na yalo ni rere, na yalo ni cakacaka vakadodonu. Turaga, ni vakasinaita vei ira na vuku, na kila ka, ni maroroya, taqomaka, liutaka na nodra bula, Turaga. Vakacilava vei ira baleta ni kemuni vakadeberi ira na teveli ni veiqaravi, Turaga. Me rawa ni ra kila ni kemuni sa lumuti ira me ra veiliutaki ena veitabana, ni vakasinaita vei ira na bula ni dina, na bula ni cakacaka vakadodonu, na bula ni lomadra na nodra vuvale, na bula ni caka dodonu ena matamuni savasava na Kalou. So era tawa lotu, Turaga Jisu, vei kemuni. Ia, Turaga, ni vakasinaita, kemuni sa biuti ira na teveli ni veiqaravi, Turaga. Keimami sa kila na nomu, kerea na nomuni veivuke na neimami Kalou. Ni ko ni na vakasinaitaka vei ira, Turaga, na yalo ni dauveiqaravi, na yalo ni daucakacaka, na yalo mai vei kemuni, Turaga, me ra maroroi kina na lewe ni vanua. Na gauna dredre lako curuma tiko oqo na lewe ni vanua, Turaga. Na gauna dredre lako curuma tiko oqo na matanitu, na neimami Kalou. Vakasaqarai tiko na ka me ra vukei kina. O ira vakaleqai, Turaga, na cagilaba. O ira vakaleqai, Turaga, na mate veiveitauvi lako tiko oqo vei keimami, Turaga. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Se sega ni se raica ko Viti se ko vuravura e dua na kena iwali, Turaga. Ia na mataka edaidai keitou tutaka tiko e dua na iwali, se kemuni Jisu Karisito, na yaca ni bula ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Keitou sa tataunaka tale na matanitu vei kemuni ena mataka edaidai, Turaga. Ni kemuni sa vakaduria e dua na matanitu, ko ni na rawa ni vakarusa tale ga e dua na matanitu. Kemuni vakaduria na veitui sa oti, ko ni dau vakarusa tale ga na veimatanitu sa oti. Turaga, na matanitu ga e vakarokorokotaki kemuni, kemuni na vakarokorokotaka. Kemuni na vakarokorokotaka ga ira na tamata era vakarokorokotaki kemuni. Vinaka vakalevu na masu ena mataka edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka ka iVakabula. Keimami sema masu saka vei kemuni, Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Masu ni vakavinavinaka vei kemuni, Tamaqu, na nomuni loloma ni sega vakadua ni yali rawa. Na dua na tiki ni gauna, Tamaqu, keimami dabe tale kina ena siga edaidai me cabori na isoqosoqo lotu vaKarisito e bula na vanua oqo ko Viti, na yasana 14, ena siga vinaka edaidai. Au sa masulaka vei kemuni, Turaga, na kena veivale lotu. Au masulaka, Turaga, na nodra bula na nomuni tamata, na nomuni italai, na nomuni lumuti. Mo ni kaciva na nodra bula, Tamaqu, me ra veiliutaki na taba ni were duidui na Kalou. Keimami sa veitiki ni yago ga i Karisito. Sa dua bau ga na ululotu ni sa i kemuni na Karisito. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, Tamaqu. Au sa masulaka na nodra bula era veiliutaki na siga edaidai, na loma ni lotu, Jisu. Ena siga vinaka, kena veiqase levu, na nodra bula na peresitedi, nodra bula na Kalou, na italatala qase, nodra bula na italatala, nodra bula, Turaga, na liga ni veiqaravi, nodra bula na ivakatawa, nodra bula na Kalou era sa soli bula oti, me ra sa vota mate na nomuni vosa, na noqu Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, ni qai vukea na nodra bula na qase levu kece sara ni veisoqosoqo lotu. Au masulaka vei kemuni, Turaga, Ena siga vinaka, so beka na ka Tamaqu e vakacalakataki ena vuku ni veigauna sa oti na noqu Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni mai mate ena kauveilatai. Vica na yabaki sa oti Turaga sa mai boroi, bokoci ka vakasavasavataki kina na bula. Ena siga vinaka edaidai au sa masulaka Turaga na nodra bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ni qai vukea na nodra bula, na nodra ministry na noqu Turaga. Ena siga vinaka edaidai na itavi duidui na noqu Kalou era vakaitavitaki ira kina, na kena tutaki na nomuni vosa. Me bula kina o Viti kei na kena kawatamata. Me bula kina Turaga na nodra vanua. Me bula kina na itokatoka. Me bula kina na mataqali. Me bula kina na yasana 14. Me bula kina na matanitu o Viti. Keimami sa vakacabora vei kemuni Tamaqu ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni ko ni na totaka na nodra bula ena siga nidai. Era kauta voli tu na nomuni vosa. Taubale na veidelana, sirova na veiqakilo na noqu Kalou. Vukataki na maliwa lala na vunavu ni nomuni vosa Turaga. Sokota na veiwasawasa, takosovi na veiuciwai. Se gaunisala cava Turaga era muria ena dua na gauna Tamaqu, me vanataki kina na nomuni vosa, me sotava e dua na bula, talevi kina e dua na matavuvale, vakacegui kina Turaga e dua sa mavoa. Ena siga vinaka keimami sa vakanuinui vei kemuni Turaga. Ena siga vinaka, gauna dredre Turaga keimami sa curuma e Viti edaidai, keimami sa vakavinavinaka tiko na Kalou. Porokaramu na Kalou ni sa vakaduria e Viti edaidai, loma ni platform qo Turaga na Mai TV. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ni mai dua na gaunisala me vanataki kina na nomuni vosa. Talevi kina Turaga na nodra bula. Era dabe ena veivalevale, sega beka Turaga ni ra lako rawa na nodra veivalelotu. Na gauna dredre keimami donumaka, keimami sa vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu na raivotu na Kalou, ko ni solia mai vei ira na nomuni tamata Turaga na siga nidai. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ni qai vukea na nodra bula Turaga na siga vinaka nidai. Keimami masulaka na lotu Wesele kei na kena veiqaravi. Keimami masulaka vei kemuni Turaga na nodra bula na Turaga na peresitedi, na nodra bula Turaga na vunivola levu, na nodra bula Turaga na italatala ni veiwasewase. Au masulaka vei kemuni Turaga na nodra bula na ivakatawa ni veivalelotu. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na qase ni siga, ira na siga dina na noqu Kalou. Tamaqu ni qai vukea na nodra bula ena siga vinaka nidai. Vakadeitaka Turaga na bula na kaci ko ni kacivi ira kina. Me ra ligamuni, me ra yavamuni, me ra matamuni na noqu Kalou. Kei na veivanua era tiko kina, me ra sa ivola dusidusi Tamaqu ena veitabagauna ena siga ni mataka. Turaga, baleta na nomuni vosa sa kaya oti tu ni sa i kemudou ga na ivola, na ivola kei Karisito. Tamaqu ni qai vukea na nodra bula era veiliutaki na siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga nodra bula kece sara Turaga na veisoqosoqo lotu vakaPentikositalo na siga nidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na noqu Turaga. Tamaqu ni qai toso na siga nidai. Au masulaka na All Nation, na nodra bula na turaga na italatala qase ena siga vinaka nidai, era tabacakacaka. Vinaka vakalevu na nodra bula, au masulaka na nodratou bula na italatala, na nodra bula na italatala qase, liga ni veiqaravi kei na valenilotu. Vinaka vakalevu, vukea na nodra bula na siga nidai. Vakatale kina Turaga na CMF, au masulaka vei kemuni na siga nikua Turaga. Bula italatala qase Suliasi Kurulo, au sa masulaka na nodra bula na siga nikua. Vinaka vakalevu na ligamuni Turaga na toso loma ni ministry Turaga na CMF ena siga vinaka nidai. Sega ni guilecava vei kemuni Turaga na siga nikua na AOG Tamaqu, au masulaka vei kemuni Kalivari. Vinaka vakalevu Tamaqu na siga nikua na kena veiqaravi taucoko. Na lewe ni lotu vaKarisito e Viti edaidai, au sa masulaka. So beka Tamaqu sega ni cavuta na yacadra, veisoqosoqo lotu. Noqu Kalou, au sa masulaka vei kemuni. Kemuni na qai toso na Turaga, ni qai tabea cake ni tubera na inaki vuni duidui ko ni vakacudrevi ira kina Turaga. Me ra cina caucaudre, me ra masima tiko kina, me ra sa liga kaukauwa Tamaqu ni kena kau voli na nomuni vosa. Me bula kina ko Viti edaidai, ni keimami sa vakanamata vei kemuni Jiova ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, keimami masulaka vei kemuni na kena qase levu, General Superintendent, ena siga vinaka nidai, kena matavuvale. Au sa masulaka vei kemuni, vinaka vakalevu na raivotu, winning soul to Jesus at any cost. Keimami cabora vei kemuni na kena vunilagi. Keimami sa masulaka vei kemuni na kena mission statement. Keimami vakacabora vei kemuni Turaga na kena kovelu. Vinaka vakalevu Tamaqu, ena vakasulumi na bula, ena vakaisulutaki na yago, ena vakaisulutaki na mata, ena vakaisulutaki na daliga Turaga. Keimami sa moto laulau Tamaqu na ivakataotioti ni gauna oqo. Me bula ko Viti kei na kena kawatamata. Me bula na dela ni vanua, me bula na mataqali, me bula na itokatoka. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na vakayagataka tiko na isoqosoqo lotu oqo Turaga. Me cina caucaudre, me masima tu kina, me bikini Turaga ena siga nidai na ivakataotioti ni gauna keimami sa tiko kina. Vinaka vakalevu na nomuni na solia tiko na vuku kei na yalomatua vei ira na veiliutaki Tamaqu ena siga nidai. Na vakaikuritaki na ilumu kei na kaukauwa kei na qaqa. Keimami sa vakanamata tiko kina vei kemuni ena siga vinaka nidai. O, vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na italatala qase. Vinaka vakalevu Turaga na 107 na iwasewase. Au sa masulaka na kena veivalelotu. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, na vanua e tubu e kadre kina Tamaqu ena siga nidai, na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Au sa masulaka vei kemuni ena vei state Turaga, ena vei Pasifika na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu, ni qai takoso, ni qai vodoka na waqa ni yago oqo Turaga. New Methodist Christian Fellowship. Haleluya. Kei na isoqosoqo lotu vaKarisito. Tamaqu, me keimami sa waqawaqa wale ga Tamaqu ni kena vakaleleci tiko nomuni vosa bula, me ra bula kina na kawa tamata ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na aua oqo, keimami masulaka na bula vakayalo ena siga nidai. So Tamaqu mai vakaleqai Tamaqu na nodra itikotiko ena siga nikua, na vanua era dau soqoni vata kina, na vanua era dau tiko kina Tamaqu me ra laveti kemuni. Tamaqu, ni qai vukea na nodra bula ena siga nikua, ni tara cake na nodra bula vakayalo. Baleta na nomuni vosa sa kaya oti tu, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira, o ira sa vakatukai na yacaqu, o masu, lako mai vei au, lako tani mai na nodra ivalavala ca. Jiova, na nomuni vosa e kaya na iVolatabu, ni ko ni na qai rogoca mai lomalagi, kemuni na qai bokoca na neimami caka cala, o ni na qai vakabula na vanua o Viti kei na kena kawa tamata. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nidai. Keimami na qaqarauni tu ga Turaga, veika tu ga e tu e vuravura oqo, me na nomuni tu ga na rokovi, lagiti kei na dokai. Keimami masu ka cuva na vakavinavinaka, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Kaya na Iperiu 11:6, kevaka sa sega ni vakabauta, sa dredre sara meda veivinakati. Ni o koya sa tarova na Kalou sa dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. Dau saumi ira tale ga era vakasaqarai koya. Veikidavaki tale na mataka ni siga nikua vei kemuni kece sara. Ko ni sa qai sema ga mai ena mataka ni siga nikua ena porokaramu oqo na Miracles Do Happen. Karua ni wasewase ni veimasulaki ena mataka ni siga nikua. Na masulaki tiko na mate levu oqo na COVID-19 se na coronavirus. Au na sureta tiko na bula nei Talaqase Dusilele, masulaka tiko ena tolu na ulutaga. Ia eratou na positive cases, na contact positive cases, vata kei ira under quarantine. Au na masulaka tiko na global protection ni Kalou ni na veimaroroi na noda bula. Na chain of viral protection, me na musuka na Kalou. Kena vaqeavutaki, eradicate-taki na coronavirus. Au na qai sureti Talaqase Draiso, na masulaka tiko ko ira kece na frontliners, dauniveiqaravi ena Viti, vuravura, ena tabana ni Defence Force, ovisa, na mataivalu, era veitabana kece sara, era solia tu na nodra bula, era solia tu na nodra gauna round the clock me rawa ni tarovi na mate qo. Se bera ni dua na kena iwali, se bera ni dua e kila, se sega tale ni dua e kila e vu mai vei. Ia na mataka ni siga nikua, keda vakabauta, vei keda na tamata lotu vaKarisito, keda vakabauta ni sa i Jisu duadua ga na kena iwali. Na iwali leqa cava ga ena ruku ni matanisiga oqo, baleta ni bulia na Kalou vinaka oqo, ni tukuna o koya, lomalagi noqu itikotiko vakaturaga, ko vuravura e tutu ni yavaqu. Kena ibalebale, ka taucoko ena ruku ni vuravura oqo, o koya e lewa. Sa sureta na bula ni Talaqase Dusilele, me sa na tomana sara na masu na mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni Turaga na neimami toso tiko, na neimami vakanananutaka na veika e vakarautaki ena mataka edaidai. Keimami laveta kina vei kemuni na veiulutaga eso keimami cauraki tiko na mataka nikua. Keimami vakabauta ni ko ni sega ni didivara mo ni sega ni rogoca. Sega tale ga ni o ni sosovu se o ni moce mo ni sega ni raica. Matata vinaka vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Ni bera ni keimami vakacacaba yani vei kemuni Turaga na neimami Kalou levu, na Tamai keimami vakalomalagi, na vu ni veika kece ga ena vuravura oqo. Baleta na Same 24 o ni kaya, nei Jiova o vuravura, veika kece ga e sinai kina, veivanua kei ira era sa tiko kina. Wili kina ko i keimami nomuni tamata ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Keimami raica na Kalou ena mona livaliva, ena television. Keimami sarava tale ga na Kalou na veika e vakayacori tu ena veiyasai vuravura. E drau vakadrau, udolu vakaudolu, ira sa mai kau tani na nodra bula Turaga ena vuku ni mate oqo na coronavirus, na COVID-19. Ia keimami tu na Kalou, na tamata keimami vakabauti kemuni ena vanua ko Viti na Kalou, keimami sa vakatura, keimami sa vakarota, ena sega na mate, ena sega na mate, ena sega na mate na vanua oqo. Ena vakacavari, na vakatu vakaduataki na mate oqo na coronavirus ena mataka edaidai, na lewe 16 eratou sa positive case tiko edaidai. Ena vanua ena cava kina na Kalou na kaukauwa ni mate oqo. Baleta kemuni ko ni sa takoso oti ena mataka edaidai. Yalo, kau tani me lako laivi na yalo ni ririko, na yalo ni rere, na yalo ni taqaya vei iratou ka vaka kina na nodratou matavuvale. Ena voqa ni masu ni tamata era vakabauti kemuni ena mataka edaidai. Keimami sa vauca ka vakarota, ubiraki na nodratou bula ena nomuni dra ena mataka ni siga edaidai. Na kena dra vakaveiwekani kei na veimatavuvale era semati kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vei keimami na veitokoni, keimami sa vauca ka vakarota ni na vakatu vakaduataki, vakaseyavutaki, vakamalumalumutaki na mate oqo. Ke kaya ko vuravura ni sa sega na kena iwali, o Turaga, keimami na tamata vakabauti kemuni, Keimami vakatokai me keimami luvemuni ena mataka ni siga edaidai. E doudou me keimami kacivaka ka tukuna, me keimami vakatusa mai na tebe ni gusu i keimami. Ke sa cava na kaukauwa vakatamata, qo na vanua ko ni sa qai dau laurai, ko ni saravi, ko ni rokovi, dokai kina na Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu. Nomuni takoso ena mataka ni siga edaidai. Vakatu vakaduataka na iwiliwili oya e 16 ena mataka nikua. Keimami masu vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Ni na vakayacora kina me vaka na lomamuni. Turaga, na vei contact of positive cases na Kalou. Vaka kina Turaga na vakanananu. E so vei ira na veiwekani era sa vakanananu ni na yaco na mate. Ia keimami sa tukuna oti ena mataka edaidai na neimami vakatusa. Ena sega na mate, ena sega na mate, baleta ni keimami sa bula ena mataka edaidai. Keimami sa bula ni keimami kila ka vakabauta kemuni tale ga na Kalou. Ko ni sa bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga, o ira era tiko ka ra maroroi ena vei quarantine isolation centres na Kalou ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaravi vakavuniwai, veiqaravi vakanasi, ena veika era sa qaravi tiko kina Turaga. Mai na itekivu ni siga me yacova na siga edaidai. Keimami masu ka tataunaka vei kemuni Turaga. Veika kece sara e vakayacori, mo ni qai vosa vakalougatataka. Ni qai ceguva, ni qai ceguva na Kalou. Me sa na ivurevure ni bula ki na nodra bula, nodra matavuvale. Ia Turaga, keimami vakabauti kemuni tiko ena mataka edaidai. Sega ni dua na ka e se bera, sega ni dua na ka e se veisau. Ko ni via vosa tiko ga vei keimami na tamata e vuravura, e Viti edaidai. Na cava ko i kemuni ki vei keimami, kei na cava ko i keimami vei kemuni. Ke dua na gauna me keimami tu kina vakadoudou na tamata qaravi kemuni, tamata keimami vakabauta na nomuni lotu, qo na kena gauna. Keimami vosa kina vakaqaqa, keimami vosa kina vakadomailevu. Keimami tukuna na vinaka ni bula, talei ni bula e tu ga vei kemuni na Kalou levu, na itaukei ni bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na qai tokona tiko na cakacaka ni veiqaravi era sa veiqaravi kina na Kalou. Era sa veiqaravi tiko mai na imatai ni siga me yacova na siga vinaka edaidai. O Viti e vakatatabu tiko na Kalou, na kena rokovi, dokai tiko na veitosoyaki na Kalou. Ia keimami raica ni vuqa ga vei keimami e basuka tiko na lawa oqo na Kalou. Vakadredretaka kina na veiqaravi vei ira na liga ni veiqaravi, vei ira na kena veiliutaki, na matanitu, ka vaka kina na nodra tu ena veitolo ni sala ena siga kei na bogi, me ra maroroya ka ra taqomaka na vanua oqo ko Viti ena kena vakataucokotaki, me vaqeavutaki na mate oqo ena yakavi vinaka, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami sa masu vei kemuni ena mataka edaidai, o na veikatuba ni veivuvale Turaga, ena loma ni vanua oqo ko Viti, na kena yasana e 14, na kena veikorokoro. Turaga, ena mataka ni siga edaidai, me boro ubi na ulu ni nodra veikatuba leleka, na veikatuba lelevu ena nomuni dra. Baleta me yaco mai na mate oqo me raica na nomuni dra ena lako sivita na loma ni vale ya kei ira na itaukei ni vanua oqo Turaga. Sa rauta nona veivakatotogani neimami vanua. Baleta keimami vakabauta e dua na kena iwali e tiko edaidai, e dua na kena isema e tiko ena mataka edaidai, e dua na vu ni bula e tiko ena mataka edaidai. Ko lewa na bula kei na mate, sa i kemuni na Kalou levu, Jiova Jaire, na Kalou ni sa dau veivakarautaki ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakarautaki, vinaka vakalevu na bula vinaka vei ira era sa mai vauci ka ra vakaleqai kina kei na matavuvale, nodra vakanananu na siga kei na bogi. Na voqa ni masu, na veivanua era sarasara mai kina na mataka edaidai. Sega wale ga ni neitou itavi na tiko na vale ni volavola oqo na ba siga vinaka nikua. Era na cau, era na vakaitavi kina. Keimami na duavata na Kalou. Keimami na cuva sobu ena yalo e lokomi, na yalo e bibi, vakarogoramusu. Ena mataka ni siga edaidai, na neimami kerea na bula vinaka. Keimami kerea na veisereki. Keimami kerea tale ga na veivagalalataki ena cakacaka loloma ni ligamuni Turaga. Ena mataka ni siga edaidai, qo na masu keimami mai vakavinavinakataka kina vei kemuni na ikarua ni ulutaga keimami tiko kina ena mataka edaidai. E cabo na masu ena vakavinavinaka, ena vakabauta, ena vakanuinui kei na vakarokoroko. Jisu Karisito na Luvemuni, neimami Turaga, neimami isoro, neimami iVakabula. Jiova na Tama ni yaloi keimami, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Turaga, keimami nanuma vei kemuni na nomuni veitaqomaki ena vuravura taucoko. We pray for global protection, our Heavenly Father. We ask you to protect us and seal and cover us with your blood, Jesus Christ. Turaga, vinaka vakalevu na veivanua kece sara. 197 na veimatanitu, Turaga. Kena drodrova tu na vanua oqo, Turaga, na mate oqo na COVID-19. Turaga, eso e vakaleqai sara kina. So sa yali kina na itubutubu, Turaga, tubutubu marama. So sa yali kina ira na qase, yali kina ira na gone, Turaga. Sa kacivi na nodra bula, sa rawati ira, Turaga, na mate oqo. Keimami sa masulaka, Turaga, ni ko ni na sovaraka na nomuni vakacegu, Turaga, na nodra bula. Sega beka na inuinui ra veiraiyaki kina, Turaga. So beka era sega ni vakabauti kemuni Turaga Jisu. Keimami sa cabora na mataka ni siga nikua ki vei kemuni Turaga. Ni yalovinaka ni solia vei ira e dua na inuinui Turaga. E so era sa vuki mai me ra mai lotu ka qaravi kemuni vakayalo vakaidina. E so ko ni vakayadrati ira Turaga me ra lotu vakayalo vakaidina ki vei kemuni. Ena vuku ni veika ko ni sa cakava Turaga, baleta ni ko ni kila neimami bula Turaga. Ko ni vakarautaka tu na inuinui ni bula na gauna mai muri ki vei keimami yadudua. Keimami masulaka na mataka ni siga nikua ni ko ni na muduka laivi. You will break the chain of this viral, Lord Jesus. Kemuni na vakarusa Turaga Jisu. Kemuni na vakaukauwataka na neimami bula Turaga Jisu. Kemuni na vakaukauwataka na sote ni yago i keimami Turaga. Kemuni na solia vei keimami na kaukauwa me rawa kina keimami ravu basuka, keimami tarovi keimami mai na mate oqo, na veiyasai vuravura kece sara Turaga. Ena mataka ni siga nikua, you will eradicate this coronavirus from this earth, Lord Jesus, once and for all. Turaga, ni sega e dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni tukuna ni kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Kemuni qai tukuna e dredre beka vei kemuni e dua na ka. Turaga, kemuni dau laivi keimami ga ena vuku ni neimami valavala ca. Ena mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na nomuni vakayagataka na veika bula, na veika kemuni bulia Turaga, mo ni dau vosa kina vei keimami. Ena mataka ni siga nikua Turaga, sega tale ni dua na vanua keimami rai kina. Keimami sa rai ga vei kemuni. Oqo saka na neimami masu. Masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Keimami sa masu vei kemuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. Karua ni ulutaga na Kalou keimami sa tiko kina na siga nikua. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu na nodra bula kece sara. Ira na Kalou era duri na Kalou me ra veivarati kei na tauvimate na siga nidai. All the front line, Father. Lord, I pray for their life. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni kemuni na toso na mataka ni siga nidai. Nodra bula na vuniwai, nodra bula na nasi, nodra bula Turaga na liga ni veiqaravi Tamaqu na siga nidai. Era na duri taudua na Kalou me ra veiqaravi na Tamaqu na siga nikua. Au sa masulaka na nodra bula Tamaqu, mai bure deladra ki na qeteqete ni yavadra. Curuma na nave, na sui, na utu ni sui, na lewe. Vinaka vakalevu Tamaqu ni ko ni na boro ubia Tamaqu na nomuni dra ena siga nidai. Na isulu era daramaka na noqu Kalou, me ra sa daramaki kemuni Jisu kei na nomuni dra ena siga nidai. Ni qai veimaroroi Tamaqu na siga nikua. Ni liu na Turaga me ra qai muri tiko na nomuni tamata ena itavi taucoko era qarava. Vei ira era duri na tutu ni sala na noqu Kalou, vei ira era yadravaki na Kalou ena veisiga na veibogi, vei ira Turaga era tiko Turaga na loma ni valenibula era veiqaravi, nodra bula na nasi, na vuniwai. Keimami sa masulaka vei kemuni Turaga, a itavi lelevu, na itavi lalai era qarava na veisiga na veibogi, na kena sagai na Kalou me valuti na mate oqo. Keimami sa cavuta vei kemuni Turaga. Tamaqu, e kaya na nomuni vosa, ka kece ga me vakatakilai vei Jiova ena masu kei na daucikiciki kei na vakavinavinaka. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni qai ubiraka na nodra bula ena siga nikua na nomuni dra, me ra lako voli tu na nomuni dra Turaga ena veisiga. Na vanua era butuka Tamaqu, me ra butuka tiko na Kalou na lo ni matamuni, ni ra sa lako tiko vata kei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni sarau ena sarauni ira tiko na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta na nomuni vosa sa kaya oti tu na iVola Tabu, o koya ga sa tiko na nona yasana vuni, ko koya sa cecere sara, ena vakarurugi tiko yaloyalo i koya sa kaukauwa. Tamaqu, keimami sa kaciva na iyaloyalo i koya sa kaukauwa me na maroroi ira, me ra viribariti ira, me ra sala vata kei ira na noqu Kalou ena siga vinaka nidai. O, vinaka vakalevu na yavu oqo Turaga. Keimami nanuma vei kemuni Turaga na neimami vanua, na yasana e 14. Keimami sa kaciva na nomuni dra Jisu me sa ubiraki kina na yasana e 14. Na vanua Turaga sa bera ni tara yani na mate. Turaga, ni ubiraka na noqu Kalou ena siga nikua. Au sa tu saqata, au cavoraka, au talaraka laivi na kena manumanu, na kena gaga, na kena ca, na kena veivakacacani. Turaga, mai na dua na bula ki na dua tale na bula. Au sa vesuka ka tu saqata, cavoraka, talaraka laivi Turaga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Tamaqu ni na sereki na yasana e 14. Eratou na duri bula Tamaqu, na nodratou bula na lewe 16 na Kalou. Eratou na vakila na vinaka ni ko ni sa takoso na Kalou ena mataka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu na yavu oqo na noqu Turaga. Keimami masulaka vei kemuni Turaga na nodra bula na iliuliu ni veimatanitu, na veiyasai vuravura eso na Kalou. Era lako curuma tu na dredre na siga nidai, tavutu na tao, sega ni kila Turaga me ra vuki vei. Tamaqu, vinaka vakalevu ni ko ni na vakatara tu na mate oqo Turaga me curumi keimami, me rawa ni yavalata ka vakavolekati keimami vei kemuni. Keimami sa cuva vei kemuni Turaga na siga nidai. Na Kalou ko ni vakararamataki Viti 1835 me yacova mai na siga nidai. Na Kalou ka boko kina na lovo, Oti kina na veika na kina, keimami sa kaciva na Kalou ya ena siga edaidai. Ni mai toso na Kalou, ni yavalata na yasana e 14, ni yavalata na nodra bula na veiliutaki, me ra qara vei kemuni, me ra lesu vei kemuni, me ra lotu vakayalo vakaidina na noqu Turaga. Ena yakavi ni siga nidai, mataka vinaka ni siga nidai, vinaka vakalevu na yau oqo Turaga. Au sa masulaka na isoqosoqo lotu vaKarisito. Turaga, ni qai vakaduavata na mata vakabauta na Turaga. Me sa dua bau ga na vakabauta, me keimami sa vakabauti kemuni ga Jisu. Sa sega tale ni dua na inuinui ena bula oqo. Sa i kemuni duadua ga Jisu. Ena siga vinaka nidai, keimami sa kaciva na nomuni Yalo Tabu. Ni qai curuma na waqawaqa ni yagodra na noqu Turaga. Ni qai vakayagataki ira ena kena gaunisala e dodonu. Cecere, rokovi, laveti ga kina na yacamuni. Me na valuti rawa kina na mate oqo Turaga. Me keimami vakamalumalumutaki keimami. Ni tara na nodra bula na noqu Turaga. Ni vakamalumalumutaka na yalodra. Ni vorolaka Turaga na mata ni yalodra. Ni vakalesuya vei ira Turaga na yalo ni qaravi kemuni. Na yalo ni mositi kemuni Turaga na siga nidai. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na qai toso ena mataka ni siga nidai. Me na rokovi, me na dokai. Me bula ko Viti kei na kena kawatamata. Me bula na yasana e 14. Me bula na matanitu vanua e tolu. Me bula na veiyasai vuravura eso. Era sa lako tiko kina na mate oqo Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka ni keimami sa ubiraki vata. Delana mai Kalivari, tini kina na nomuni dra. Baleti keimami na kai vuravura. Vinaka vakalevu na Kalou, na dra kaukauwa, na dra lagilagi. Na dra e sega ni dua na tikina me ca. Na dra keimami sa nuitaka edaidai. Ni keimami sa ubiraki kina. Qo na masu ni vakavinavinaka sa cavuta na vakarokoroko vei kemuni. Masu na vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. E yacova mai qo na iotioti ni wasewase ni veimasulaki na mataka ni siga nikua. Kaya tiko na Iperiu 42. Ni sa bula na vosa ni Kalou, kaukauwa, gata vakalevu, mucu na iseleiwau batirua. Suaka me wasea rua na lomada mai na yaloda, noda isema, utu na noda sui, qai vakadikeva sara na inaki kei na ivakarau ni yaloda. Mataka ni siga nikua, oti ga vei keda via 20 na miniti. Au na sureta na nomu bula, na duavata kei keitou tale ena masu. Na imatai ni ulutaga ga ena yakavi ni siga nikua, na masulaki tiko, kerei tiko na dra savasava i Jisu Karisito. Tiri mai na kauveilatai. Me rawa ni boroya, ubia, taqomaka na noda bula yadudua kece sara mai na inaki ca ni tevoro, cakacaka ni vu ni ca, cakacaka ni vakadraunikau, ka ni vakacalaka kece sara, me na taqomaki keda na mataka ni siga nikua. Masulaki tiko na o ira taucoko era veiqaravi ena tabana ni bula, na veitabana kece sara. Kerei tiko na kena ubia tiko na noda bula na veivanua kece sara e Viti, na yasana 14, ena dra i Jisu kei na veitaqomaki. Na ikarua ni ulutaga, maroroi tiko na noda vuvale. Taqomaki tiko na noda vuvale mai na vakacalaka kece ga. Mai na butako, mai na ka e veivakarusai, mai na mate veivakatauvi, mai na ka kece sara e sega ni dodonu mo na mata ni Kalou. Na mataka ni siga nikua ena masulaki tiko na iotioti ni ulutaga, na masulaki tiko na vanua vuravura kece sara. Baleta ni nona na Kalou na vuravura ena mataka ni siga nikua. Oti ga vica na miniti keimami sa kere veisureti na mataka ni siga nikua. Mai duavata kei keimami na otioti ni vica na miniti ni ulutaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Kerei talatala qase me na tekivuna tale vei keda na mataka nikua. Keimami cuva na vakarokoroko tale na mataka edaidai, na vakavinavinaka ni yaloi keimami. Haleluya. Keimami dolava tiko vei kemuni Turaga na veika ko ni sa cakacaka yaco kina ena mataka nikua. Ena voqa ni masu ni vakabauta era sa cabora tiko na nomuni tamata. Era yalodina tiko na Kalou ni ra vakabauti kemuni, ni ra vakabauta. Na iwali ni veika kece keimami cauraka ena mataka edaidai. Sa i kemuni Jiova ni lewe vuqa ko ni sa tiko mo ni wanonofa na veika kece me baleti ira na nomuni tamata. Ni ra yalodina vei kemuni. Ni ra yalo vakataudeitaka na nodra bula ni veiqaravi, na yalo e vakabauta dina na qaravi kemuni. Ko ni na sega ni vakawaletaka ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa nanuma kina vei kemuni Turaga. Na mataka ni siga edaidai. Nodra bula era veiqaravi tu na Kalou ena neimami vanua kei na veiyasai vuravura. O ira oqo era yato e liu ni veiqaravi Turaga. Keimami sureta na nomuni dra me ra ubiraki na nomuni dra ena siga kei na bogi. Ena veivanua era veiqaravi kina, vei iratou na tabacakacaka ni bula. Na Turaga na minisita ni bula na Kalou, nodra veiqaravi, nodra valenivolavola kei ira na liga ni veiqaravi era tu raviti ira ena siga kei na bogi. Nodra qarava tu na itavi. Ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula ni vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu na nodra bula ni vakatulewa yalomatua ena siga vinaka edaidai. Na tabacakacaka ni bula ena veivanua era sa veitosaki kina ena veiyasai Viti. Turaga, keimami sa masulaka ena mataka edaidai na nomuni kaukauwa, na nomuni cagi vakacevururu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ena tosoi ira, ena vakaikuritaka na kaukauwa, na vuku kei na yalomatua. Rawa ni qaravi rawa kina na itavi ko ni kacivi ira kina ena mataka edaidai. Ena tabana ni veitaqomaki, na matanitu, na mataivalu, vaka kina na mataivalu e wai, vaka kina na vale ni veivesu, na tabana ni bokobuka, na mataka ni siga edaidai, vei ira na tabacakacaka ni ovisa. Turaga, na kena veitabacakacaka vakamatanitu, o ira na cakacaka vakamatanitu, era biu cakacaka, era sa veigoleyaki na Kalou ki na veiyasai Viti, kei na veiyatu yanuyanu, me ra lai qarava na itavi e nuitaki ira kina na matanitu, ka vakauasivi neimami bula, keimami cabora tiko na nodra bula, na nodra vuvale. Era na biuta na nodra vuvale e loma ni vica na macawa, vica na siga. Era tu veiyawaki na Kalou ena nodra solia ka cabora tu na nodra bula me baleta na kawatamata ni vanua o Viti, ena vanua era veiqaravi kina na veitaba ni matanitu. Vinaka vakalevu sara Turaga na veitaba ni matanitu, na kena veiqaravi na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga na Kalou na nodra bula ni veiqaravi ni NGOs na Kalou. Era veivuke mai, era liga mai ni veiqaravi. Keimami sa masu na Kalou ena mataka edaidai, na veika era cau kina Turaga, kena vakusakusataki ka vakatotolotaki na bula, me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Qo ga na inaki ni nomuni tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ko ni rogo masu kina vei keimami ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na vuniwai, na nasi. Vinaka vakalevu na valenibula ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura Turaga ena mataka edaidai. Keimami sa masulaka vata vei kemuni na veiwali mate eso era vakasaqara me veivuke kina na Kalou, kei na veiwali mate eso sa soli tiko me ra qaravi kina. Keimami sa vakanuinui na Kalou, na wai ni bula sa i kemuni Turaga Jisu ena mataka edaidai. Me ra vakabauta ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko vata kei ira ena mataka vinaka edaidai. Keimami tagica ka kerea na nomuni dra. Koya oqo ena vakabula na vanua ko Viti. Sega tale ni dua na ka. Sega ni wai ni mate, sega ni vuniwai, sega ni tutu, sega ni rawa ka, na nomuni dra. Keimami tagica ena mataka ni siga edaidai Turaga, na dra oqo me ubi kina, ubiraki kina na matanitu o Viti kei na matanitu ena veiyasai vuravura Turaga. Na drau vakadrau, udolu vakaudolu na tamata era sa mate edaidai. Ke dua na ka mo ni vosa kina vakadomoilevu e vuravura e Viti edaidai, me qaravi ko Jiova ni lewe vuqa ena mataka vinaka nikua, me qaravi vakayalo ka vakaidina ena mataka edaidai. Na nomuni dra ya keimami sa tagica me ubiraki kina na lewe ni vanua e vuravura, lewe ni vanua e Viti ena mataka ni siga edaidai. Ena mate levu oqo, levu sa kauta laivi kina na nodra bula na Kalou. Era tagi yaso, era yaluma, yaco mai na rere kei na taqaya. Ia keimami sa vauca, keimami sa vakarota, keimami sa vakatu vakaduataka na iwiliwili oya e Viti edaidai. Ena sega tale ni na toso, ka na sega ni dua na mate me vakadinadinataka o vuravura, me vakadinadinataka na lewe ni vanua e Viti. E dua baki na Kalou e qaravi, e rokovi, e tiko oqo ka bula. Na yacana ko Jiova Jaire ena siga edaidai. Koya oqo na vu ni bula ena vakatu vakaduataka, vakawaicalataka na mate levu oqo. Kei na kaya na tamata ni sa sega na kena iwali, keimami kaya na tamata na siga edaidai na vakabauti kemuni, kemuni na kena iwali vinaka duadua. Ko ni kena wainimate, ko ni nodra vuniwai na vuniwai. Ko Jiova ni lewe vuqa kei na nomuni dra. Keimami tagica ka kerea ena mataka ni siga edaidai mo ni qai veivuke kina na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula era tauvimate tiko na Kalou ena mate levu oqo na coronavirus se na COVID-19 na Kalou. Se cava na kena dede, se cava na kena balavu, keimami sa masulaka na nomuni dra me curuma na nodra bula, na ua, na sui, na lewe, na viciko, na dra. Ena mataka edaidai, mai na bura deladra ki na qeteqete ni yavadra Turaga. Ubiraki na nomuni dra ena nodra idavodavo mai valenibula era davo koto kina na siga edaidai. Vei ira tale ga sa bera ni laurai era lako wavoki tiko Turaga. Ni takoso, ni takoso ena yasana e 14 ena matanitu vanua e tolu. Neimami matanitu o Viti Turaga, ni yalovinaka, ni vakayacora kina na cakacaka ni veivakabulai ni veisereki ena mataka talei ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecavi ira tale ga Turaga, o ira mai vakaleqai ena cagilaba na Kalou ena mataka nikua. Ni veivuke, ni veisotavi na kedra kei na medra mo ni sa rokovi ka dokai kina ena mataka edaidai. Qo na masu keimami laveta tale vei kemuni ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko. Jisu Karisito na neimami Turaga ka sa yaco me neimami iVakabula. Jiova na Tama ni yaloi keimami, vinaka vakalevu na yaua talei oqo keimami sa cabora vei kemuni na veivuvale kece sara. Veivuvale kece sara e Viti, veiyasai vuravura Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni na veimaroroi neimami Kalou. Keimami sa kerea nomuni dra ni veiyalayalati ka tiri mai na kauveilatai. Dra savasava, dra tawa cala ni Lami Turaga Jisu. Me ubia vakasavasavataka neimami dra dukadukali ena vuku ni valavala ca keimami vakayacora Turaga. Keimami kerea mo ni maroroi keimami Turaga. Keimami kerea na nomuni veivosoti ena neimami bula druka. Keimami kerea na nomuni veisereki Turaga. Ni kemuni na vakayagataka maroroya ga na bilo savasava. Keimami vakasavasavataka neimami bula Turaga. So beka vei keimami na veivuvale era dabe na gauna vinaka oqo, era sa vakatusa na nodra ivalavala cake vei kemuni. Era sa rai lesu ena sala makawa. Era sa tekivu vakasaqara na sala vinaka. Turaga ni yalovinaka, ni qai rogoca na nodra masu. Era sa veivutunitaka na veika era vakacalakataka. Vinaka vakalevu Turaga, era sa kidava beka na nomuni vosa. Era sa kidava beka na qaqalo ni ligamuni ni toso tiko na nodra vuvale. Ko ni dau vosa vei ira ena sala kece ga. Ko ni sa tukituki tiko beka na nodra matanikatuba. Duidui beka na sala ko ni tukituki kina vei ira. Ko ni vakayagataka na nodra ilavo, ko ni vakayagataka na nodra bula, ko ni vakayagataka na luvedra Turaga. Ena nomuni lomani keimami na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni dra ni veiyalayalati Turaga Jisu. Mai boroi kina neimami bula, neimami vuvale, na vale ni cakacaka kece sara, neimami bula kece sara, na veisitoa, na veicaka bisinisi kece sara, veitabana kece sara vakamatanitu Turaga Jisu e Viti. Vinaka vakalevu na gauna ni veimaroroi. Keimami kerea na nomuni loloma. Me masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Keimami veivuke masu vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nidai. Me nanuma vei kemuni Turaga na iotioti ni ulutaga ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na vuravura. Au masulaka vei kemuni Turaga na kena veimatanitu. Au masulaka vei kemuni Turaga na neimami vanua ena siga nidai. Vinaka vakalevu Tamaqu ni na vakadeitaki ga na nomuni vosa. Ni sa kaya oti tu na iVola Tabu, a nei Jiova vuravura, na ka kece ga e sinai kina, veivanua kei ira sa tiko kina. Vinaka vakalevu na nodra bula era veiliutaki. Dela ni gauna ko ni kaciva oqo Turaga, era veiliutaki ena veimatanitu, ena veiyasai vuravura eso na noqu Kalou. Gauna dredre keimami curuma vata, keimami nuitaka tu na Kalou ni sega tale ni dua na iwali ni leqa, e sega tale ni dua na inuinui vinaka Turaga ena bula oqo. Me vakataki kemuni Jisu na Kalou, ni sa lako sivita oti na veidredre kece ga. Ko ni kaya kina vei mate, i vei na nomu batigaga, kei bulubulu, i vei na nomu gumatua. Vinaka vakalevu na Kalou ni ra sa guce ko mate, sa druka ko bulubulu. Ko ni sa tucake na Karisito ni katolu ni siga, mo ni vakatakila e vuravura ni ko ni sa kaukauwa mai na veika kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na toso e Viti, e vuravura edaidai, mo ni vakatakila tiko na nomuni koroi, na nomuni cecere, nomuni lagilagi, nomuni dokai na noqu Turaga. Ena siga vinaka nidai keimami sa cabora vei kemuni ka tataunaka tale vei kemuni Turaga na vanua oqo o Viti kei na yasana 14. Masulaka kina na kena veimatanitu, na kena veimatabure vakaturaga, Turaga. Ena siga nidai au sa masulaka na dela ni vanua, au sa masulaka na iqoliqoli, au sa masulaka vei kemuni Turaga na isoqosoqo lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu Tamaqu ni keimami sa maroroi vata, me keimami sa ovici vata Turaga na nomuni loloma ena siga nidai. Ni vakarau Turaga me keimami na suka tiko Turaga, keimami sa vakavinavinakataki kemuni na ka levu ni sa cakava vei keimami. Baleta ni nomuni Turaga na ivalu, neimami na qaqa, ni qai valu ena vuku i keimami, ni liu na Kalou, ni vakarewataka tiko na nomuni drotini, mo ni cecere tiko na Kalou, me keimami sa lolovira tiko ga na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai, vakarokorokotaki tiko na yacamuni, keimami masu ena vakavinavinaka, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Kaya na Vakatakila 3:20. Raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Koya sa rogoca na domoqu, dolava na katuba, au na curu vua. Au na vakayakavi vata kei koya, na vakayakavi tale ga vata kei au ko koya. Na mataka ni siga nikua keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara, kemuni vakamuria tiko mai na porokaramu oqo na Miracles Do Happen ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na duavata mai kei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni salamuria tiko mai na macawa sa oti, na loma ni macawa oqo, na siga vinaka nikua. Kemuni sa nanamaki tale tu ga na loma ni macawa taucoko, na vo ni siga na loma ni macawa oqo. Ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni ka e cakava na Kalou ki na noda bula. Ka levu na loloma ni Kalou ki vei keda. Baleta ni koya e cakava duadua ga. Mataka ni siga nikua, au vakananuma ga ki vei keda. De rairai sa tukituki tiko beka na Kalou ki na nomu bula. Duidui na gaunisala tukituki tiko vei iko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Via vakananumi iko na Kalou me baleta na veika lako curuma na noda bula. Na vanua oqo o Viti, na mate levu e lako yavoki tiko oqo. Vata kei na cagilaba mai takosovi keda. Keda vakabauta ni qo na liga loloma ga ni Kalou via vakanayadrati keda. Vei iko tamata lotu vaKarisito, iko dua na turaga tama, iko dua na marama tina, iko cauravou, goneyalewa, ena mataka ni siga nikua, iko vakila ni lomani iko na Kalou. Kena ibalebale nomu itavi, nodaru itavi na veivakananumi baleta keda bula ga ena vosa ni Kalou. Mataka ni siga nikua keitou vakavinavinakataka na management ni Mai TV, na bula nei Mr Stanley Simpson vata kei Mrs Vulaono. Ena kena nanumi na porokaramu oqo, na neitou bula bau entrust-taki tu me keitou mai vakaitavi ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinaka vakalevu ki na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship kei na vuvale vinaka. Ena vuku ni kena mai digitaki tu na neitou bula na italatala qase. We are not worthy. Vinaka vakalevu na nomuni solia na gauna vinaka oqo me keimami mai vakaitavi kina. It's such a blessing. Thank you so much. Vinaka vakalevu vei iratou na technical staff. Na kena vakadrodroi tiko yani vei ira na lewe ni vanua e Viti, vuravura, na porokaramu oqo na Miracles Do Happen. Veiwekani, ena mataka ni siga nikua, meda na kila ni na Kalou e tiko vata kei keda. Kalou e tiko vata kei iko. Kevaka sa sega tale ni dua na nomu inuinui, kevaka e sega ni ko cakacaka, sega ni dua na ka iko rawata, me iko kila na Kalou e nanumi iko tiko ena mataka ni siga nidai. Vei ulutaga kece e masulaki ena mataka ni siga nikua, keda sa duavata ena vakabauta ni Kalou koya e vakayaco ka. Sega tale ni dua tale me iko na raica ena sotava na nomu bula me vaka na Kalou ko Jiova. Kevaka iko se bera ni digitaki koya me nomu Turaga vakabula, de rairai kena gauna vinaka oqo. Vei iko vakarorogo tiko mai, iko sega ni lewe ni Methodist, iko sega ni lewe ni dua na soqosoqo lotu, mataka ni siga nikua sa sureti iko, gauna vinaka ni masu. Cakava na nomu vakacabora nomu bula vua na Kalou kei na nomu vuvale. E gauna vinaka na noda tiko voli i vale. E vakatara na Kalou na gauna vinaka oqo meda tiko i vale vakalevu, meda masu, da lolo, da qarava na Kalou. Ni sa i koya duadua oqo na itavi ni tamata i vuravura. Me keda vakacerecerea na Kalou, sa i koya na inaki keda buli kina e vuravura. E buli ira na agilosi mai lomalagi mera vakacerecerea na Kalou mai lomalagi. Iko vata kei au, kedaru buli ena mataka nikua me kedaru vakacerecerea na Kalou ena mataka ni siga nikua ena vanua vinaka oqo e Viti. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Me yacova na gauna ka tarava, mo ni tei vakacegu toka mada. Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.